Ministru Edukasaun interinu rekoñese setór edukasaun iha rai-laran sei enfrenta problema, maske Timor-Leste sai ona membru permanente ASEAN. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hato'o lia hirak ne'e iha abertura formasaun kona-ba teknolojia edukasionál no métodu inovativu ba manorin-na'in no dirijente eskola sekundáriu jerál husi eskola 20 resin husi munisípiu sira. Tuir governante ne'e, Timor-Leste sai ona membru permanente ASEAN, maibé setór edukasaun iha rai-laran labele kompete ho nasaun membru ASEAN sira seluk ne'ebé mak avansadu, nune'e daudaun ne'e governu kontinua esforsu hodi hadi'a setór edukasaun iha rai-laran. Ita-nia nasaun tama ona iha membrus permanentes ba ASEAN nian. Ita sei hasoru difikuldade boot. Ne'e parte edukasaun. Ita-nia oan sira ne'ebé mak ita eduka sira sei enfrenta situasaun ida ke difisil tebes. Karik ita halo kompetisaun ho nasaun ne'ebé, nasaun Estadus membrus sira. Sai problema boot ba ita. Agora saida mak ita atu halo, oportunidade ne'e kapás tebes ba ita. Maske ita foin tama ba ASEAN, maibé ita iha era ida ne'ebé mak era avansadu. La signifika katak ita tama foun, maibé ita tenke halai ba kotuk. Ita tenke la'o ba kotuk, maibé ita tenke la'o ba oin. Aleinde ne'e, governu mós kontinua tau orsamentu hodi hadi'a infraestrutura no ekipamentu iha eskola sira. Ita labele dehan dezafiu sai fali obstákulu ida para impede ita-nia prosesu lai. Ne'ebé edukasaun, maske iha ema nia seluk nia matan haree dehan lae, maibé, mai dirijentes edukasaun sira, no ba komunidade sira seluk, karik edukasaun nia avansus ne'e la'o hela. Ne'ebé la'o, ita labele dehan fali tanba nasaun ne'ebé ita tenke hakiduk lai. Prioridade ne'e mak agora ita inísiu husi inísiu de governasaun mai ne'e ita halo saida mak agora ita halo ne'e. Primeiru, ita haree ba prosesu sira tomak iha baze, saida mak la'o, liuliu infraestrutura sira, ne'e presiza ita la'o nafatin. Tanba tinan-tinan ita sempre tau hela osan ba infraestrutura. Agora ekipamentu sira ba prosesu de ensinu sira. Agora ita la'o hela. Ne'e, ita espera katak to'o 5 anos ne'e ita bele halo, la kobre 100%, maibé ita dehan kobre eskola lubuk balu ne'ebé maka ita-nia target to'o agora daudaun ne'e. Timor-Leste sai membru permanente ASEAN ne'e iha loron 26 foin lalais ne'e, liuhusi asina deklarasaun ne'ebé asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no asiste direta husi figura mundiál balun, no líder sira husi nasaun membru ASEAN sira. Ekipa kobertura, GMN.